Le favori Al Shiba qui sera monté bien sûr par Rai Jubawan. Voilà, c'est parti, mesdames et messieurs, pour la Maiden Cup, l'épreuve qui fait rêver tout jockey, tout entraîneur, 2400 mètres, passe le but pour la première fois, toujours sous l'impulsion de Padre Pio qui a trois quarts longueur d'avance sur The Dazzler. Toujours l'avantage, alors que Twist of Fate remonte de plus en plus fort. Mais Al Shiba repart de plus belle, mesdames et messieurs. Et côté corde, il y a Opéra Royal, mais c'est Al Shiba qui va s'imposer.